3, 4. Všetko je to sa, ktorý si videl vo filme. Ilúzia na programované chovanie. Je to energia, ktorú nemusíš prijať. Je to iba pocit, ľavé falošná emócia. Ľudia ťa chcú vidieť dole, silný človek ide hore, slabý človek zabite, to si všetko kompenzuje. Merítko není škola, ani žiadne love. Svoje uspokojenie a šťastie má každý iný. Ja sa ťa pýtam, definuj mi, čo je šťastie. Je to túžba, je to stav, je tu eufória, ktorá rastie. Ty si ten tvorca svojich vlastných snov. Tomu nenecháš si zobrať ilúzie pod sobou. Každá burka sa raz končí a na konci ide slnko. Život je rovnováha, on ťa skúša. Tvoje narodení víťazi, nech tá ruky hore stopy. Ore, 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 ore